Inin pagkaurusan, inin pagkatitiro, di gamanan magsarangkay, problema magpinaambitay. Kunya na may problema, was by kalipay, amo ini ang tao, samtang may kinabuhi pa. Magpinulikan, magtinabangay kita, problema nga mabukat, kung pagurusahan magaan iya. Magpinulikan, magtinabangay kita, amo ining solusyon, kita nga kablasano. Inin pagkaurusan, kaupayanan resulta, ipambitan ng problema para matabangan ka. Ayaw pagdidiba, ngan ayaw pagpadara, pakiktitirok, ngan pakikurusa. Magpinulikan, magtinabangay kita, problema nga mabukat, kung pagurusahan magaan hiya. Magpinulikan, magtinabangay kita, amo ining solusyon, kita nga kablasan. Magtinabangay kita, problema nga mabukat, kung pagurusahan magaan hiya. Magpinulikan, magtinabangay kita, amo ining solusyon, kita nga kablasan. Amo ining solusyon, kita nga kablasan. Inin magsarangkay, puro kalipay, diri lakay, harumangay, bisan lakotin, anggin tatagay, basta magsarangkay, puro kalipay, inin magsarangkay, tungod kay maupay, ginbabalusan, kalipay, bisan lakotin, pirogin aangay, basta magsarangkay, puro kalipay. Diyak magtatangis, kan kawaray banig, anggin tatangisan mo, kan kawaray diri. Lawas ko nga mangibig-ibig, nasugadit bato, nagpuro ulili.
An kan inday mga saging waray mamunga kay ginhangin han waray pa hahangina an kan inday saging damon bunga ining mga balut mula yan ang dagat na agtuha kalaudan nagmamalagbagat antam singabi ko'y kawaray batasan sinmuludhan kwarto ang kaninday higdaan. What's up mga pade, ang video na ito ay hatid sa atin ni 1xBet, ang legit betting site na maaari kang manalo kahit nasa bahay ka lang. Ilagay lang ang ating promo code para agad makakuha ng 7,000 sa unang deposit pa lang. Maraming laro ng pagpipilian at hindi ka mahirapan mag-cash in at cash out dahil available ang GCash. So ano pang hinihintay nyo? I-click lang ang link na nasa baba.